দিচ্ছি, আপনাদেরও নাম পাঠিয়ে দিন, আমরা বিকালে সেটা কন্টিনিউ করব। Belai hambai, chini chairman no, tei aro chini CM, deputy CM, all EM, ebong chini joto members, birodhi dolni members, puila hambai. Customary law ni beparo ang kisa sanai. Ang ani para gana kaisa mureo, orthat Burma border o gari tlang thangmani. Bo saka Imphal bai 12 kilometer chalphu. Hingke aro a gari no surok tunani tam khainai hini ano swngkha. Hingke aro chini ani sinijak mugli chabai swnglai naimani. Borokni aroni khandol, a khandolni uporo se o gari mannai maya. Police rok khe kuta khai maya. Police case bo naya. Gari accident wngmani ta. Kintu borok emon bhabe chwng kok salaimani pore, borok emon bhabe sonman rikha Tripurani borokno. Je jagao 11 lakh gari, borok 8.5 lakh rang rohorkha, gari nari khika. Hingke aro no ang nukha, customary je jagao puluk wngo, aboni bwswk dam. Ar police ni khomota kwrwi hingke, police ni gari case nai maya hingke, aroni je a elakani jeta murba, jeta chongjak, bini upore se depend kwrwi. Hingke borok chwng bai ontoto bisi 3 mas time ni dakha rang rohornani. Borok rang already 8.5 lakh rang rohorkha. Lujana kha, mane 2-3 lakh. Tei kaisa nukha, ang bwsalano porinai Shillongo tlang phuru Umran hinwi ekta jaga tongo. A Umrano aro bo ang amtwi nukha. Walai borok thwitwi twi wngman se, police phaima se arrest ma khaiya. Hingke ei je customary law, tini Maharaj soyong oro uddog khlaiwi chwng tak Maharaj ni nirdesh bai chini je tabuk chwng ADC haphang chalok tongmani, Deputy CM, CM joto tongnai EM rokno belai hambai ma rio. Customary law ebong police bill ebong ADC bill je je tak tisamani. Tini 20-25 bosorni age chalok tongkha, aphuru kunu nokbar kwrwi. Ei somosto kam kunu nokbar kwrwi. Tabuk borokni obiggo bai, chini uansuk laimani obiggo bai, je ei customary law rokno chwng tisalaimani ta. Belai belai hambai. Tei kaisa kok sanai obo norok ano chajaya phano wngnai. Tabukni bazaro miya Government of Tripura Chief Minister borok kormochari rokni borok je salary bokmani 12%. Belai hambai bongno. Bongno belai hambai mano, kormochari rok hambai tongo. Ang sana naiman khe bo se. Rajya Sabha member rok tabukni bazaro borokni bo haino nije bongni aro bo barina, ebong montri rok bo barina, MP rok bo barina, state government ni bo montri rok barijak, ebong nini MLA rok bo barijak. Chwng ADC haphango chwng je prostab tisamani, oro chiriklaio birodhi dolni borok rok. Ek loge chwng soi khai bill rohorkha, noni ba nangya rang khub sombhob rang. Kintu oro chini birungo governor ni, chini MDC, bo niji saka aphuru. Ang le 28 ta seat, chwng khoroknwi khe joto 14 ta. Ani khe 1 lakh ni jaga 1.5 lakh nango. Thik a? Bo niji samani. Kintu tabuk bo ei bill pass wng thangmani. Tabuk norok ang, ani kok, norok ano chajaya phangdi. Kintu norok nichoi sorkar no kok khwnari maya. Sorkar ni thani thanglaiya. Hoito, no hai, uprogo achuk ma tongo. Hai ni kok. Hobe, hobe. Baksa baksa montri jang thangmaya bole, malai maya. Kaisa wngkha bai je MLA bai se malai maya. Apni jaga tongo, ang nukjak ba. Ang bo onek bosor rajniti khaijak, sijak bwle. Are, ta ang saran kok kwrwi. Agio, Delhi o jokhon 1988 o Tripura Bhavan ni thwi paio, yakhe montri bai se malai biya. Apni tongo. Ang nukjak. Are Tripura Bhavan chwng to ang bai Bijoy Raghavan thango khe, chwngno to appointment loge loge ri rio khe, hai bolong ni si raja hai khe, khe ba si phario, khe borok khai Tripura Bhavan mang thulai, ma malai biya. Apni rok nukjak ta. Aboni bagwi tabuk norok thani ani onurodh. Chwng pal khlaiwi, oikko khlaiwi, o salary ni beparo pressure ridi hinwi nongno request khaikha. Tei ekta kok, chini o police bill rogo norok joto pal chwng bai miliwi phaidi dorkar khlai Delhi ba thalai khlai. Ha, chwng o state government ni glak Delhi pal khe thalaiwi chini o police bill no pass khairina bagwi ani kok last. Delhi thangya, Delhi thangkha kiphil phuru train o walai laio. Train o walai laio, Delhi thangya tai. Hambai, hambai, sarno hambai. Borok borok. Adong.